Beli kopi hitam. Di warkop. Iya. Nah, ini duitnya ada gua. Iya. Gua mah biar kata santai gini mah ada duit aja. Gua mah apa pembisnis. Iya, boleh, Bang, boleh, Bang. Jual beli toke. Tolong ya, kopi hitam. Kopi hitam. Ah, airnya banyakin dikit. Air banyak dikit. Lah kalau dikit entar kemanisan kayak muka gua. Nah, ini Bang, kopinya, Bang. Makasih kopinya dah. Kemana enak banget nih kopi. Gua uyup dulu ya. Iya Bang, uyup, Bang. Ya, panas-panas gua mah gua uyup aja lagi pengen ngopi. Ah, Nah, panas banget itu, Bang, masih. Ya, joinan nggak apa-apa. Iya. Lo mau nggak bekas-bekas gua? Ya, lanjut, Bang, lanjut, Bang. Ya, elah Iya. malu-malu banget lah. Nanti dah kita seruput. Bujuk busak panas banget dah. Din, lu kapan nyampenya, Din? Tadi, Bang. Dari tadi. Saya nggak. Agak gua kagak ngeliat lu datang. Tiba-tiba ada aja endusan lu man bau-bau lu, gua mah apal banget, Din. Kayak jin beringin gua. Buset. Wai, coba lu minta sama Udin no lowongan no. Kali aja ada no. Dia mah kerja udah enak, Pai. Iya. Iya. Coba lu minta sama Udin, kali aja ada tukang bersih-bersih. Ya enggak? Lah, iya. Jaga kebun kosong mau lu. Lu mau apa tuh? Enggak. Banyak jurik kayaknya. Lu bukan banyak juriknya, namanya kita kerja mah. Wai, kudu berani, udah kata ada juriknya juga. Ilah lo romannya, kudu semangat lo anak muda. Semangat terus, Bang. Iya. Ngopi lo? Ngopi, Bang, lanjut, Ngerokok, Bang. ngerokok. Ada rokok. Ada lu, ada. ada. Iya, yang ngojol ya. Iya. Masya Allah, enak banget kopi, Pai. Iya. Ini siapa aja yang punya burung di mari, Pak? Ini roman-romannya, Pak? Soleh. Soleh ada. Rijal paling banyak, Bang. Oh, Rijal. Rijal. Yang romannya orang yang pendiam banget itu. Pendiam, ya. 4 pasang dia. Punya dia 4 pasang. 4. Heeh. Hilang satu. Hilang satu. Hilang satu. Pas-pas lagi dilepas. Iya. Nggak balik nih udah 4 hari nih, nggak balik nih. Kagak balik udah 4 hari. Iya. Baik, lu mau gak tuh? Roman-romannya kemarin temen gua lagi nyariin orang mau kerja nih. Ah. Cuman kudu bayar. Oh, bayar ya. Kan kita kerja buat nyari duit, Bang, bukan buat bayar. Lah, iya. Kagak, ini mau bayarnya selalu gajian katanya. Oh. 2 juta. Jadi lu kerja dulu. Iya, Lu iya. gajian. Nah, bayar. Bayar sama dia. Lu mau apa kagak begitu? Ah, kalau gitu nanti dah kita pikir-pikir dulu kali ya. Pikirin dulu ya. Iya. Romannya kita mau kerjanya kudu bayar ya, Pak ya. Kalau kita Iya. pikir-pikir ya. Heeh. Gue sih sama dia belum nyain, Iya, belum. iya. Kan kita nyari duit, Bang. Iya, nyari duit ya lu mah ya. Heeh. Bukannya kita bayar ya. Bayar. Lah, ilok kerja kudu bayar dulu. Emang udah zamannya kali ya, Pak ya? Zamannya, iya. Udah zamannya ya begitu ya. Biasanya ada plus minusnya sih kayak gitu. Plus minusnya gimana, Lai? Iya, plus minusnya, plusnya itu kita masuk kerja, bayar dulu gitu, tapi Bayar dulu, nyogok dulu Ah, namanya nyogok dulu, ya. pakai calo. Kagak berkah itu apa ya namanya ya? Ya, bisa dibilang namanya juga butuh, Bang. Karena, iya, sama butuh Iya, ya. Sama-sama butuh kan. Bingung kita ya. Kerja lagi susah. Kerja lagi susah, umur segini, kerjaan masih susah. Iya, kerjaan susah. Terus kita kehidupan kudu lanjut ya. Iya. Bener-bener ya. Iya, ngomong-ngomong mah dikit lagi 17-an ini. 17-an. 17-an ya. Aduh. Si Rijal kan RT bapaknya dia mah. Iya, RT. Iya, coba Pak, lu bantu-bantuin. Tuh, mau 17-an kali aja ada uang-uang rokoknya lu kebagian. Masang-masang bendera gitu ya. Iya, masang-masang bendera. Iya, Bahasa iya. ngerokok sama ngopi bareng mah kan ada. Nanti kalau gua nongol mah lu gua beliin air dah sedus. Ah, iya, mantap sih. Iya, kalau rokoknya mah ada dah pokoknya dah. Ada pokoknya ya. Kalau dari gua mah. Iya. Udah kata kegiatan pengangguran, gua mah duit mah ada dah. Coba dah lu ini dah. Cari dah kerjaan dah, biar ini banget dah. Saban hari, Bang, kita nyari kerja. Saban hari ya? Saban hari. Iya. Lu kemana itu kalau nyari kerja? Biasanya kita dari sosial media, Bang. Oh, sosial media. Sosial media. Lebih ngebantu juga ya. Bantu juga itu, Sosial Bang. media ya. Iya. Benar-benar. Cobain nih kopi nih. Iya, Iya, iya. nggak, cobain dulu nih, ini. Coba kali ya. Ya elah. Gimana? Iya. Iya. Romannya lu. Ih, enak banget ya. Ah. Siang-siang tengah hari bentet. Iya, enak banget, Bang. Ngopi. Ambil buruk rokok, ngerokok. Tolong Bang, ambilin, Bang, putih, Bang. Ah. Iya. Iya, iya. Iya. Din, lu ngopi bareng sama gua apa kagak? Gua udah nggak ngopi, Jay. Lu udah nggak ngopi? Iya. Kalau mana bersih amat, Din, lu kagak ngopi. Iya, Jay. Udah berhenti? Ngerokok masih? Ngerokok masih. Masih ngerokok. Iya dah, rokok mah nggak bisa dihilangin ya, Din ya. Gua mah ngopi di nasi. Alhamdulillah. Ngopi sehari berapa gelas, Bang? Gua sehari bisa 5 gelas. 5 gelas. Kalau romannya gua kalau kagak ngopi buntu otak gua. Iya. Gua kadang-kadang kalau nggak ngopi nih, mikir gua, ini mau kemana kagak ketemu jalannya. Berarti harus ngopi dulu gitu. Iya, biar ketemu pas gua jalannya. ngopi ketemu jalannya. Gua mau kemana ya? Oh iya, gua mau ke rumah Pak RW kata gua bisnis. Pakai map, Gitu. Joy, pakai map. Kamu kemana pakai map? Lah, map. Map. Buset deh. Gua mah kagak ngerti alat gituan. Pin. Ah. Gua mah orang zaman dulu kali ya. Iya. Map map. Gua mau taunya Pak RW rumahnya di situ ya Gang Mantri. Iya. Ah. Ngalung ngidul ya ah. Ngobrol mulu kita dari tadi ya kagak ada habis-habisnya. Iya. Soleh nih datang nih. Dia Soleh kalau datang noh. Soleh, sini lu main burung sama gua. Ini, gua mah lagi santai. Ini si Ipai ini Ipai udah temenin main burung. Ya, iya. Ah, Nah, Ayo. temenin. Iya, burung. Oh. Burung ente nggak ada yang hilang, kritis. Iya hilang satu yang kemarin baru ketemu. Kritis. Jadi sudah lama kecil. Pakai gelang. Enggak. Ah, bukan. Oh, Pai. bukan burung. Oh, burung. Aman berarti ya? Gua mau ngambil Ini burung dapat, dulu noh ya. Oh iya, Bang. Ambil, Bang, burung, Bang. Burungnya yang warna coklat. Coklat, Bang. Iya, siap. Jam siap. dongdang tuh, Bang. Coba gua melihat dulu ya. Raba ya, Bang. Nah, iya siap. Ya, masuk.